Mayap a sisilim pu kekatamu ngan. Siklaud tamu pu ban pangadyan ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, Patronan ming Santa Monica. Kambe ra pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, iyabe tala naman pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon and family, Mading Rose Canda and family. Para king birthday thanksgiving da ri Dolores Manalo at Engineer Neil Erwin Gopez. Para king special intention da ri Joe and Rose Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Janet Serrano, Rita Magpayo, Eduardo Terga, Lucrecia, Ashley Kurt and Manuel Serrano, Carmelo and Norma Fajardo. Para karing kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Erlinda, Jose, Monsignor Felicito, Emilia, Carl Adrian, Estrelita, Severino, Father Leobardo, Jonar, Giancarlo, Pio Plares, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Suyuan ya king mitmung tula, nu mabigla man ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisa. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, king masayang ulisa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Gatpanapun pu, Among. Ba tamung abe-abe karapat-dapat makirungut king Ginu kaniting banal a kapagmasusyan. Aminan tala pa ngeni at pagsisian ding kasalanan tamu at manyad tang tawad at lunus king Ginu. Ginung Jesus, pepakit me kekaming dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, binye mu kekaming pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, tatayran mu kami papunta king bie alang angga, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, itubud me kekaming banal mung Espiritu, ban saupan na keng lumakad king pamisan metung king kasalpantayanan, at sumulung king siganan ning kayang lugud, ban lubus keng makapakiwangis kang Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ing Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lukluk tamu pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Ngana ning Ginu kang Samuel, "Angga kapilan me tangisan i Saul, ngening ikit mung leko ku na ing pangaari na king Israel? Katmuan meng laru ing kekang lunanan, at puntalan me i Jesse ning Betlehem, uling pinili ke ing metung karing anak na ban maging ari." Nganang Samuel, "Makananu kung munta? Paten na ku nung abalitan nang Saul iti." Ngana ning Ginu, "Magdala kang metung a dumalagang baka, at sabian mu, 'Dinatang ku ban midaun ain sakripisyu king Ginu.' Kumbiran me i Jesse king ain sakripisyung idaun mu, at ituru ku ing daptan mu. Lanyan me bilang ari itang ituru ku keka." Tiparan nang Samuel itang parapat na keya ning Ginu, at minta ya Betlehem. Inyang miras ya Betlehem, selubungan de ring matua ning siudad. Mengatakutan la reti at ngarang kinutang, "Mayap namu dinatang kayu?" Nganang mekibat, "Dinatang ku ban midaun kung ain sakripisyu king Ginu. Magsadya kayu at miyabe-yabe tamung mampang ain sakripisyu." Inutus na naman kang Jese at karing anak na ing magsadya la ban makapakiabe la king pamidaun king ain sakripisyu. Inyang miras la, ikit ne i Eliab. Nganang Samuel king lub na, "Iti ya siguru ing pinili nang maging ari ning Ginu." Dapot ngana ning Ginu kang Samuel, "E ka lalawe king sintingan o katas na, uling aliwa ya ing pinili ku. E na kalupa ning pamaglalawe ning tau ing pamaglalawe ku. Lalawe ya mu ing tau ketang makalual king tau. Dapot aku, ing Ginu, lalawe ku king pusu." Kaybat inaus neng Jese i Abinadab, at dela ne arapan nang Samuel. Nganang Samuel, "Aliwa mu naman ya ing pinili na ning Ginu." Dela na la ngan Jese ring pitu karing anak na arapan nang Samuel. Dapot nganang Samuel, "Ala yu kareti ing pinili ning Ginu." Kanita nganang Samuel kang Jese, "Ala na kang aliwa pang anak?" Pekibat nang Jese, "Atin pa, itang bungsu, dapot ala yu, uling magpastul ya." Nganang Samuel kang Jese, "Patubud ka at parakit me. E ka ta mangan anggang e ya datang." Pepatubud ya i Jese at dinakit de. Masanting ya pamikakatawan ing bungsu, mapundat ya mata, at masanting ya. Ngana ning Ginu kang Samuel, "Talakad ka at lanyan me, uling ya ing pinili ku." Kanita, kinua neng Samuel ing lulanan nang laru, at linyan ne i David, kabang makapadurut la keya ring kapatad na. Linub ya kang David ing Espiritu ning Ginu, manibat na king aldong ita. Meko ya i Samuel, at migbalik karin Rama. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Gewa keng Ari David a kakung talasuyu. Gewa keng Ari David a kakung talasuyu. Kanitang minuna, king kapamilatan ning malikmata, migsalita ka karetang tapat keka. Nga mu karela, king metung a bayani, pinutung ku ne ing korona, likluk ke king trono na, itang pinili ku karing maldang tau. Gewa keng Ari David a kakung talasuyu. Gewa keng Ari i David a kakung talasuyu, at linanyan ke king banal a laru. Kaku yang alalayan, at king kakung sikanan, pagkalubanan keng sikanan. Gewa keng Ari David a kakung talasuyu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku. Aku naman, ibilang keng anak a pangane ku, ya ing mayupayang diling ari ning yatu. Gewa keng Ari i David a kakung talasuyu. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Pagkalubanan mu kung pamanalastas, O Ginu, ban king mabilug kung pusu, kaku lang atuparan ding kekang kautusan. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Misan aldo na ning Sabat, mipadalan la ri Jesus ampon ding alagad na king asikan a timnan trigu. Kabang dalan, menakdut lang trigu. Inya ngarang sinabi ring Pariseo, "Lawan mu ing gagawan da ring kekang alagad. Labag king kekatamung batas ing gawan da yan king aldo na ning Sabat." Nganang mekibat Jesus karela, "E pa wari abasa ing depatan nang David, kanitang i Abiatar ing matas a saserdote? Kanitang iya ampon ding kayabe na meranup la at ala nang apangan, linub i David king bale ning Dios, at mengan ya karing tinape a mitalaga king Dios. Agpang king kekatamung batas, kabud mung ding saserdote, ilang ating karapatan mangan kareti. Dapot mengan ya i David at dininan no pa ring kayabe na." At ngana pang Jesus, "Melalang ing aldo ning Sabat para king kapakanan na ning tau. Aliwa ing tau ing melalang para king aldo ning Sabat. Inya maging ing aldo ning Sabat atyu king lalam nang upaya ning Anak ning Tau." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gandang gabi po. Gabi na. Gusto ko lang pong tuloy lang natin ang ating pagninilay sa unang pagbasa mula sa libro ng Propeta Samuel, no, ang kasaysayan ng mga hari ng Israel na yung first king ay si Saul, no? Siya ang pinakaunang hari, kaya may legacy si King Saul kasi siya ang, king Kapampangan, memurmeru. Kaya yung mga first, eh, medyo yan ang isa ding di mga nakakalimutan kasi sila yung nagsimula, no? Kaya si Saul po ang unang naging hari ng Israel. At ito'y hindi dahil sa kanyang mga accomplishments sa buhay, hindi dahil sa anumang katangian niya, kundi siyang napusuan ng Diyos na maghari sa Israel, na siyang unang umupo bilang hari ng Israel. Pero kahapon po na sa ating pagbasa, nakita natin ang parang pagkabigo ng Diyos kay Saul kasi hindi siya tumupad sa utos sa kanya ng Diyos, no? Siya'y lumabag at hindi sumunod sa dapat, eh, pinag-usapan na gagawin niya. Kaya parang yan, binabawi ng Diyos ang pagiging hari ni Saul. At ngayon nga po ito, si Samuel na propeta ay inutusan ng Diyos para pumunta sa bahay ni Jesse. At dito makikita yung papalit kay Saul. At ito nga po ay si David, na sa panahong ito, eh, nasa teenage life pa. At ano pong nakikita natin dito? Una, galing sa Diyos ang kapangyarihan. Siyang namimili ng mga mamumuno. Pangalawa rito, no, ang mga namumuno ay mga pinagkatiwalaan lamang. No, pinagkatiwalaan lamang ng Diyos para sa isang tungkulin. At ito nga, ang tungkulin ay para paglingkuran ang bayan. Kaya dito po, makikita natin ang isang pinuno ay hindi lang nananagot sa bayan na kanyang pinaglilingkuran, kundi mananagot sa Diyos na tumawag sa kanya, pumili para maglingkod. At alam nyo, yun lang po yung gusto natin kung tignan natin. Kasi tayong lahat naman, eh, kung titignan natin ang buhay natin dito sa mundo, tayong lahat, eh, may kanya-kanyang mga kapangyarihang binigay ng Diyos sa atin. May kanya-kanyang kapangyarihan na inihabilin sa atin. Ako, bilang pari, kayo bilang mga madre, mga magulang, yan isang kapangyarihan para sakupin ang pamilya. Lalo na pag mga pinuno ng bayan, mayor, gobernador, presidente. Ano man yan, kahit presidente ka pa ng isang kumpanya, o kahit na ng mga tricycle driver, yan ay kapangyarihan yan. You are handling people who are under you. Meron kang mga subordinates. Ano man, yan ay pwede nating makita bilang kapangyarihan, authority. At ito nga ang pinapaalalang una, yang lahat ng yan ay galing lahat sa Diyos. At sana'y makita natin, di lang tayo mananagot sa mga sinasakupan natin, kundi sa Kanya na nagtiwala sa atin. Sa pagbasa natin ngayon, kikita natin na pwede palang bawiin ng Diyos itong pagtitiwala sa atin na itong kapangyarihan. Pwede niyang bawiin, tanggalin, alisin ang kapangyarihan. Ika nga po, siyang nagluluklok sa mga hari at siya rin ang nag-aalis sa kanilang mga trono. Kaya ito, bilang mga tayong mga pinagkatiwalaan niya na may kanya-kanyang kapangyarihan, huwag nating kalimutan na sa Kanya tayo mananagot, hindi lang sa bayan. Na. Kaya anong magandang hamon sa atin, kundi yung sana mapagkakatiwalaan tayo, no? Alam nyo, ako bilang pari, hindi naman ako mananagot kay Bishop Dong kung ako'y papalpak sa Mexico. Kung ako'y magiging pabaya sa aking tungkulin bilang kura paroko. Hindi naman kay Pope Francis. Kasi hindi naman talaga silang nagbigay sa akin ng kapangyarihan para manguna sa parokya ng Santa Monica. Kundi para sa akin po, eh, ang Diyos mismo. Hindi man sa mga parishioners ng Santa Monica Parish. Kaya kapag mayroon pong mga kuminsan, hindi, they are contradictory, o they are contradicting my decisions, parang ganyan. Or, o kaya, eh, sinasalungat, kinokontra, o kaya hindi sila sang-ayon sa aking mga pasya. Alam niyo, pag ganon, kahit pagalitin ako ng mga tao, okay lang eh. Wag lang ang Diyos. Kasi alam ko, sa Kanya ko mananagot eh. Hindi naman sa taong yun eh. Kaya kapag mayroon akong pagkakamali at pagkukulang sa aking pagkapari, hindi ako natatakot sa mga tao kung anong sasabihin. Ang kinatatakutan ko, ang Diyos. Dahil sa Kanya ako talaga mananagot. At sa Kanya, lagot ako pag nagpabaya. Kaya alam niyo po, kung minsan sa aming mga pari, kung minsan pini-people power din kami, eh, no? Meron kami mga kapatid na pari na ganyan, na sumusulat sa obispo para tanggalin ang kanilang pari. Na, hindi naman democratic ang simbahan eh. Dahil hindi naman yung mga taong nagluklok sa pagkapari at pagkakura paroko ng isang pari, hindi uubra yung ganun. Na, para sa akin, sa yung pari, sa kanyang, kung sa pagpapabaya niya, sa Diyos pa rin mananagot. At siguro tayo din, lahat din po, ganun, dapat ganun, no? Kapag kayo po'y pumalpak bilang magulang, hindi kayo mananagot sa mga magulang ng pinakasalan nyo. Hindi kayo mananagot sa mga anak nyo lang. Kundi mananagot kayo sa Diyos na humirang sa inyo para maging nanay, maging tatay ng mga anak nyo. At sana ito yung maging maliwanag sa atin. So, ano man ang kapangyarihan natin, ultimo yung mga humabol sa darating na eleksyon, na kung ano man ang kanilang hangarin sa paghabol sa anumang posisyon, ang akin lang pong dalangin ay sana'y maging maliwanag sa kanila na kung uupo man sila sa isang oposisyon sa ating gobyerno, ay ito'y dahil pinagkatiwalaan siya ng Diyos. At nawa'y bawat araw na sila'y nakaupo sa kanilang posisyon, maisip nila na sila'y katiwala lang ng Diyos. At sa Kanya sila mananagot. At alam ko po, yung mga taong nasa puso nila lagi ang Diyos, no, dahil sa kanila sila nakaharap, eh, silang mas magiging tapat. Pero yung binabalewala ang Diyos, kundi ang sarili lamang nilang kagustuhan ang pinanangibabaw, yan ang nakakatakot na maghari, kaya manungkulan. Kaya ito pong dalangin natin, no? Sana sa mga ngayon ay naghahangad ng kapangyarihan sa ating bayan, sana nga ay matuto silang magpasailalim sa kapangyarihan ng Diyos at laging isapuso na sila'y sa Kanya mananagot pagdating ng araw. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa penitente, mga kaibigan, tayong lahat na pinagkakatiwalaan ng Diyos sa iba't ibang mga kapangyarihan at pamumuno dito sa buhay dito sa mundo. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para karing sablang mitalaga king sarili ra king Dios, ban ing kasaupan na, agampanan da ing karelang tungkulan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para king pamanatili ning kapayapan karing anggang bansa, ban maging karapat-dapat lang samba ding sabla king lagyu ning Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Para kekatamu ngening makatipun kaniting kapagmasusyan, ban mabiasa tamung sumese king kalam a babie na para king kasalukuyan at pakamal karing bage a e lilipas, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu mi. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming mayupaya, pakibatan mu king kekang pakalulu ing aduan ning kekang balen. Ban ing pepaintulut mung aduan ming mitmung kapanaligan, tanggapan ming malagwa, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutad. Malu kami ngan kabilyan ding kekami daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sangang tanggapan. maligaya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tetakan mu kami king krus ning Anak mu, at linyan mu kami king laru ning kaligtasan. Samantalang yampang mi ing kekeng sarili kambe nang Kristo, isundu mu sanang kakatmuan king Espiritu mu ring pusu mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kaya binayu mu ing sablang bage at dinan mu keng ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita, miparangalan ya babo ning sablang lelangan, at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu kaya. Nya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Inyang ini gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pangalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan kekayu. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus da ka king lagyu mu, aku ing Ginu mu, mantabe ku king bie mu kapilan man, o anak ku. Takut ku leko mu, O Ginu, Nukarin munta atyu ka pantayran ku. O Ginu ku, balu ku atyu ka king siping ku. Mamantabe at maningat king bie ku. E ka tatakut, abe mu ku, naus na ka king lagyu mu, aku ing Ginu, mantabe ku king bie mu, o pilan nuan, o anak ku. Talakad tamu pu. Panalangin king Banal Espiritu para king Synod on Synodality. Itamu ngan pu, makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu, abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talatayan mi, abayan mu kami, mamale ka karing pusu mi, ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Maina at makasalanan kami. E mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king baling dalan. Ni ing pamangabiran ilisya na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi. Ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagkalub me ing Anak mu bilang pamangan karetang linyan mu king kekang Espiritu. Saupan mu na ke man sanang tupad karing kautusan mu, kapamilatan ning pamibie-bie king kalayan bilang anak mu, at king kabanalan anting propeta ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing parang tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, beni ning Dios kekayu ngan. Magandang gabi. Maraming salamat. Miras na, o bininyagan, ing pamikawani ta ngan. Bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang babakalan. Amanu a pakamalan, amanu pabie kasalan.